Luukkut. Massakkut sissuertunnguamik aperilaarpunga qanoq massakkut isikkoqarpa? Sooq pinerpoq ajutoorpaseqattaalaarami. Tattatattatta. Nipi, all right. Imaallaat, aluu Riku, Sisimiunit, qallunaanut immaqa hackeraatsit aamma. Imaat naamik taapallalaassuaq qarasaasiaq nutaaq massakkut atorakku. Stickitai ukua immaqa kukkulaarsimagunarakka ikkussornerani. Taamaammat ajuusaarnalaarpoq taava aallartittoortunga kisianni tassa aamma ajunngilaq misilipparpummi. Ukiortaami pilluaritsi tamassi. Qangamita alianaaqaasi. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi arlallit aallartereerpaat. Aammalu arlaat malinnaatikkusukkussiuk taava delikuttoorsinnaavarsi una livernera. Eqqartugassagut amerlassagunnarsip eqqissivilluta immaqa aallartilaarutta taamatut, ukiortaami tamassi pilluaritsi. Aamma immiussatut isiginnaarneqassappat kingusinnerusukkut, takusinnaaniassavaat. Qularnanngitsumik aamma qallunaatut, tuluttut, franskisut, oqaatsit allarpassuit atorlugit malinnaarusuttunik peqarunarpoq nunatta avataani. Kisianni tassa 18-imili aallakaatitsisilerama ikittuinnariarlunga aallakaatitsinissannik misiliinikuuvunga qallunaatut tuluttullu annerusumik soqutigineqartarnikuunnginnami. Taamaammat uani aallakaatitsinera pisarnermisut ilissinnuuvoq. Naleqqamik tapersersuisuuguit, tapersersuisuunngikkuit, tamassi malinnaasinnaavusi, apeqquteqarsinnaavusi, tamatigullu unneqqaallunga taassavara. Siullertut taarusutara tassa taannaavoq. Ukiortaami pilluaritsi. Ukiutoqqamilu qujanaq pereersunut. Nalunngilara arlallit allaqattaarnikut uannut aamma assersuutigalugu, qilanaarlutik tullianut qinersinissamut qaquguussagaluarnerpoq. Kisianni tassa eqqaamaqqunartua una tassaavoq pissutsit uagut aqussinnaanngisagut ilaatigut sunneeqataasarput, kisianni tassa demokrati tamatta oqartussaaqataaneranni inuuvugut qujanartumik. Taamaammat qinersisartut aalajangertarpaat kikkut siuttuussanersut. Taava tullissaanut ilikkagaqartoqassappat qinersisartutut torrak, allannguisoqassappat torrak, kisianni tassa nuannaarutiginiartigu nunani allanitut, kisermaassisoqanngimmat kisianni qinikkat, ja, mumissinnaapput isummatik allanngorsinnaavaat kisianni naassaanngitsumik issiasoqarneq ajorpoq. Taamaammat nuannertortaa taanna, taaqqaalaarniarlugu una neriuppunga paasisinnaagissi. Juaat, malinnaavoq Sisimiunit, aamma Juunarsi, Miki, suminngaanniimmi aatsaat allakkaluarputit, Nukiork, taanna takuiga, so. Bjarne, Nuuk, ullumikkut qujanaq, qaammarsaalluarputit, assut eqqarsalaavipput. Nå ja, tusagassiortut, taanna eqqarsaatigivat, tassa, ilagigamiuk Bjarne, ikiorlugit. Qujanarsuaq. Aana Maasi, aluu inuugujoq, qujanarujussuaq, ilissinnguillu tassa ukiortaami pilluaqqusinissinut. Tamavissi tassa ukiortaami pilluaritsi. Angutitsiaq Kalani allappoq, Folketingimi ukioq manna qinersisoqassaaq, tassa taamaalluinnarpoq. Annassi allappoq, Trump oqaaseqqammerpoq Kalaallit Nunaat pillugu Fox Newsikkut. Takunngilara, malinnaaffiginngilara. Taamaammat, qularnanngitsumik tikissavakka. Riiko aamma allaqqalaarpoq, apeqqut siulleq, USA-p ajunngitsumik piniarpaatigut imaluunniit qanoq eqqarsarpit? Unneqqarillutit ilimagisat, nalunngisat paaserusunnaq. Ja. Aatsaannguaqqinnaaq Trump oqaasia iluatsillugu nutsersinnaaviuk? Immaqa kisianni taanna nassaaripallalaarlugu. Foxnews.com. Allow ads on. Utoqqatserpunga tassa allatut ajornerimmat, allaqqannginnami immaqa arlaata immaqa videokkooqqammisoq, Sangatak takorusunnaraluaq. Nå. Taava uteqqilaassoraa tassa oqanngippunga qanorluunniit oqarsimappat akisussaagakku una Rikup allataa apeqqutigisaa. Apeqqut siulleq. USA-p ajunngitsumik piniarpaatigut imaluunniit qanoq eqqarsarpit? Unneqqarillutit ilimagisat imaluunniit nalunngisat paaserusunnaq. Pingaaruteqalaartorujuuvoq ernumassartoqartorujuugami, taalaassavara ullumikkut partiit tamatta peqataaffigisatsinnit Naalakkersuisut avammut nalunaaruteqarput. Aamma uagut Naleqqami eqimattarput peqataavoq Inatsisartuni ilaasortat. Tamarmik akuersaarpaat, ullumikkut Naalakkersuisut nittartagaaniittoq. Kisianni maluginiarpara qallunaatuua kukkuneqarpoq nutsernerani. Tassa kalaallisuuai taamaallaat akuerinikuugatsigu. Qallunaatut allaqqanera allaanerulaarpoq. Kisianni qanoq eqqarsarnersunga ajunngitsumik piniarpaatigut. Imatut ima ersaritsigisumik taarusuppara. Nunat allat maannamut misilittagaqarfigisagut ajunngitsumik pinissatsinnik immaqa eqqarsarpallaarnikuunngillat. Nuutseqattaarnikuugaat innuttaasut piiarlugit nunaqarfimminniit, meerartatsinnik arsaaqattaarnikuugaatigut, arnartagut spiralilersornikuugaat, ataataqanngitsut, qanoq isiginikuugaat, ila imaannaanngitsorujummik pineqaqattaarnikuuvugut. Kisianni pimoorutarput Naleqqami tassaavoq naalagaaffinngornissaq. Kalaallit salliutillugit, illersorniarlugit, kinaassuseqalerluta, nunatsinni angerlarsimaffeqarluta suliaqarpugut. Tassa imaappoq USA-mut pulaniarsarinngilagut, Danmarkimiit aniniarsarivugut. Imaanngitsoq Danmark ajorigatsigu. Kisianni uagut una manna Kalaallit Nunaat najugaqarfipput saarngiffigisassarput. Taamaammat USA-p ajunngitsumik piniarpaatigut, tunngaviatigut immaqa imatut taassavara tamatta naluarput. Kisianni nalunngisarput tassaavoq USA-mi inatsisit aallaavigalugit præsidentiata saassussinnaanngilaatigut kongressi ilannguteqqaarnagu. Tassa maaniivissorniarpata. Taakanilu amerlanerussuteqartut oqareernikuupput angerneqarnavianngilaq. Taamaammat ajunngitsumik piniarneratigut immaqa ajortumik, taanna tunngaviatigut immaqa soqutaavallaarunanngikkaluarput, kisianni soorunami tusagassiortut apersueriaasiat tassunga sammisarami. USA-mut pulaarusuppisi? Naamik. Kisiannimiut namminiilivikkusuktusi, namminiilivikkusukkussi USA-mukarusussimagusi? Naamik. USA-p qanoq pivai Alaskami najugaqartut? Ajortumik pinikuuaat. Kisianni soorlu oqartunga danskit pitsaanerusumik pinikuunngilaatigut. Kisianni ullutsinni ajortumik pinninnissaq nunarsuarmioqatitsinnut sukkasoorujummik siammarterneqassaaq. Taamaammat uanga ilimaginngilara ajortumik imaluunniit ajortumik piniaraatigut. Ajunngitsumik piniarunitigut tassaassaaq ikiorusulluta qulakkeerniarlugu nammineq soqutigisatik qulakkeerniarlugit. Tassa imaappoq uagut ikiorniaannarluta ikiornavianngilaatigut angusaqarniarusussapput. Kisianni taanna tupinnartuunngilaq. Sumi tamanit taanna atuuttarpoq, USA-nnaanngilaq. Aamma uanga naalagaaffinngorniarlunga ikiortigisinnaasagut torersumik ajunngitsumik oqaluukkusuttarpakka qulakkeerniarlugu uanga angorusutara, tassa Kalaallit Nunaat naalagaaffinngornissaa. Taamaammat ajunngitsumik pinninnissaq taava assersuutigalugu, immaqa pingaaruteqalaarpoq tassunga sanilliutissallugu. Ilai takunikuugakkit ernumagigaat neqeroorsussasut suna tamaat akilersorlugu oorpassuarnik tunilluta naalagaaffinngortinniaraatigut angereeruttalu ajortumik pilissagaatigut. Kisianni soorlu oqartunga naalagaaffittut akuerisaagutta FN-imi. Ajortumik piniarunitigut siammarternerissaa ingerlaannaavik. Taavalu Trumpi ukiut pingasuinnarni suli præsidentiusussaavoq. Kina oqarpa ukiut pingasut iluanni naalagaaffinngussasugut. Taamaammat ajortumik pineqarnissaq uanga takorloorsinnaanngilara. Uanga unneqqarillugu taama ilimagisanniippoq ajunngitsumik perusussavaatigut qulakkeerniarlugu uagut taakkua suleqatigerusunnerussagigut Kinamiuninngaanniit russininngaanniit. Ernumassutigisorujuugamik taakkua. Taamaammat ajunngitsumik pineqarnissarput naatsorsuutigaara. Allaat naak ukua naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaaniittut ila namminersornermi inatsimmi nutartiinnarniarlugu. Allaat neqeroortoqassagaluarpat namminiilivinnissatsinnut naluara qanoq ingerlariartoqassanersoq naalakkersuisuninngaanniit. Kisianni atorluaasinnaaneq uagut tungatsinniartariaqarpoq. Amerikkamiuneersinnaanngilaq. Amerikkamiut naalagaaffinngortissinnaanngilaatigut. Uagut kisitta taanna suliarisinnaavarput. Uagut kisitta suliassaqaarput. Kisianni neqeroorsinnaapput. Soorlu aamma 2018-imiilli danskit suleqatiginiarsarigaluarpakka naameertuartut Free Associationimut. Nå, neriuppunga taanna akillugu taava puigorsimagakkit una ingerlatinnissaa, aana Kalaallit Nunaat pillugu Foximi imaattoqqasoq. Taannaqqinnaaq ukiortaami pilluaat, qujanarsuaq Paalit. Taavalu Qasigiannguaniit Christian Jeremiassen ukiortaami pilluarit. Hans Severin Grim, Folketingimut Naleraq qinigassanngortitsiniarpa? Namminiilivissimanngikkuttaqa taamanikkussuugut silloqi. Suli aalajanginngilarput qanoq pisoqassanersoq. Kisianni piumaneqassappat qinersisartunik Naleraq kalaallinik illersuisunik ikkussitikkusukkussiuk Danmarkimi uanga qularinngilara aamma sassartitsissalluta. Taava kisianni pisortatigoortumik sassartoqassappat siulersuisuunerit aalajangeqqaartussaassavaat. Ukiortaami aamma pilluarit Itillimi alianaattoq. Aluukkut. Nunaqqatikoorput taamaappoq. Hallo, Stina Habigen. Hamigen. Happy New Year, Nuummi. Sisimiuniillu aamma Angerla. Taava una ujaraluarinnga aana. Aammaluunniit ammarsinnaannginnakku una. Facebookimi kommentarini uani ammaasinnaannginnami systeminni. Qinngarnaq takuniaraluarinnga taanna Fox Newsimeersoq eqqartugaat. Qanortoq-una paasilara qanoq allaqqanersoq. Aamma una susimasunga, nå, una nipaartittorujuuvoq utoqqatserpunga. Aluunnguarlu Naannguaq Heilung. Ila Danmark nunasiaatigeriaannaavarput pisuussutitsinnik napammata. Attaviit Sisimiuni ajuuvippat sangatassuaq. Qujanaq akissutinnut isumaqatigeeqqissaarpakkit aamma. Qujanarsuaq. Johansen Pederi allappoq. Tipippoq pisoq sukkangaarmat. Ja, taamaappoq. Tassa eqqumiilaarami ila pissutsit 2019-imili, naamik 2018-imi. Kingumut qivialaassaguma. 2018-imi mittarfissuarnut tunngatillugu Lars Løkke Rasmussen oqarpoq Amerikamiunut, Kalaallit Nunaat pisiassaavoq, Kinamiut pulanialerput pisiortulerpaat nunaat, kisianni uagut akulerukkatta pisitinngilaat. Taamanili ernumalersimaarpasippoq Trumpi kineserit maanga pulanissaannut. Oqarnianngilanga paasillugu imatut akueralugu taamatut eqqarsariartaasiat, uagut nunarput tuninaviannginnatsigu qanorluunniit. Kisianni ernumassutaat tassaagami soorlu Cuba qanittunnguuvoq imaattumut, USA-mut, russillu tassaniinnikuullutik sivisuumik, qatsuteqqagamikku soqutigisaqarfianniissasut allat pissaanillit. Taamaammat pingaartorujorujuuvoq immaqa naqissusissallugu uagut nunanut allanut isiginnittariaaserput, taavalu allat isiginnittariaasat assigiinngissinnaarujorujorujussuupput. Uagut tatiginnilluta inunnut pisaratta, taamaammat immaqa aamma qanoq oqassuunga ilaasa sukkanaartarpaat sooruna taperserneqartut, sooruna ajunngitsuusaartut, immaqa sooruna ajunngitsuusut, sooruna qallunaat Taama iluaqqusaartigisut massakkut kalaallinut. Suniartunukua Amerikamiut. Taanna misigineq paasisinnaakuttoorpara. Sualummik tusagassiorfitsigut naqissuserneqaqattaartut, imatunngooq oqarpoq qiviaraannilu taamatut oqarsimanngitsoq. Kisianni taamatut paasineqartumik ingerlatsineq pigani. TV2 Newsimiippoq Pilu allappaa. Nå, takuallalaassavara. TV2. Qanorooq. Aana. Jeg taler ikke om penge til Grønland endnu. Måske kommer jeg til at tale om det, sagde han. Trump er fan af Danmark. Vi vil bruge 88 milliarder på Arktis, siger dansk ambassade til USA. Grønland, nok, nok, nok. USA kommer til at gøre noget ved spørgsmålet om Grønland, uanset om de, formodentlig Grønland eller Danmark, kan lide det eller ej. Nå, immaqa tassa Danmark, ikke? Uanset om Danmark kan lide det eller ej. Imaluunniit qanoq. Aammaluunniit qallunaat. Ja, ja, qallunaanaasinukua uagut ersisaarniarluta ilanngussimagaat. Imatut allaqqavoq ataani, aana issuaanertaa. Lige nu kommer vi til at gøre noget ved Grønland, uanset om det kan lide det eller ej. For hvis vi ikke gør det, så vil Rusland eller Kina overtage Grønland. Tassa oqaatigisara aatsaannaaqqinnaaq. Og vi vil ikke have Rusland eller Kina som nabo. Jeg vil gerne lave en aftale på den nemme måde, men hvis I ikke gør det på den nemme måde, så gør vi det på den hårde måde. Ersarissivoq. Aatsaannaaqqinnaaq oqaatigisakka tamaavimmik naqissuserneqaqqipput. 2019-imili oqaatigivara sooruna pisiariumagaa nunarput. Lars Løkke Rasmussen tassa taanna paasitinnikuugamiuk statsministerimillu nunarput pisiarigamiuk mittarfissuarnut tunngatillugu. Kinakkunngooq taamaasinialeraluartut. Taamaammat pisiassatut inissinnikuugamitigut danskit, danskinut pisuusut massakkut oqallinnermut uunga killiffeqarnermut. Ernumaneq aallaavigalugu. Tassa una atuffasiffigisara isumaqarpoq. Kalaallit Nunaannut iliuuseqarniarput. Nuannariunikku, nuannarinngikkaluarunikkuliunniit, tassa Danmarki, nuannariguniuk, nuannarinngikkaluaruniulluunniit, uaguunngitsoq. Neqeroorumik tassa tunniussinialerput, tassa paasisinnaasara uagut. Immaqa namminiilivinnissatsinnut tapersiinialertut. Suleqatigerusukkamitigut uagut toqqaannaq taava. Taava qulaaniittoq, man forsvarer ikke lejemål, Trump oqarsimasoq. Sooruna pisariaqartoq Kalaallit Nunaat piginissaa USA massakkut maaneereersinnaanngimmat. Tassa pigigaanni illersussavat tamaviaarlutit. Illersorneq ajorpat attartukkat taamatoqqissaaq. Takuinnaruk Obama taavalu attartueqatigiinnera, isumaqatigiissutaa Iranimut tunngasoq. Sivikitsuinnaavoq tassa ukiut qulingiluat. Nunat ukiut qulingiluakkuutaarlugit isumaqatigiissusiorsinnaanngillat. Nunat piginnittuusariaqarput, piginnittuussutsit tassa illersuinermut peqartarmat. Taavalu Kalaallit Nunaat illersortussaavarput allaqqavoq. Vi vil skulle forsvare Grønland, qaa tassa qanorluunniit soqutigisariaqarmat nunarput. Una uani paasisinnaasara tassaavoq Trumpip paasinnittariaasia. Pingaartorujorujussuuvorlu una ersaqqissassallugu. Massakkut oqaatigisaa uagutsinnut niueqatigiinnissamik arlaatigulluunniit isumaqatigiinniarnissamik ammaaneruvoq. Amerlasuut sanguteqattaarpaat ataqqinnippalunngitsumik oqariartuutilik. Kisianni taamatut isumaqatigiinniartarput sualummik Amerikamiut. Taava uagut massakkut ammaaneranut qanoq pisoqassanersoq takujumaarparput pisortatigoortumik naapippata. Eqqaamassavarput aana tusagassiorfinnut oqalunneraasiit. Ukioq ataaseq sinnerparput massakkut tusagassiorfitsiguinnaavik oqallinneq ingerlalluni. Ernumaneq qaffarujorujussuarnikuuvoq nunatsinni tusagassiortut tamatigut aporaaffissanik ujartuillutik pisarmata. Kisianni aamma Trumpip paasinnittariaasia uagut illersorsinnaanngilarput. Uanga Trumpilerisuunngilanga, USA-lerisuunngilanga. Kisianni uanga suliassaraara politikeritut paasiniarsarissallugu qanoruna oqariartuutilik suniartunukua. Ilaatigut paatsiveqartarput, ilaatigut paatsiveqarneq ajorput. Kisianni uani tassa takusinnaasara eqqortortaa aatsaat nalilininni Lars Løkke Rasmussen taamanili oqarsimavoq nunarput pisiassaasoq russillu Kinamiullu maannganngujortut piginnittunngorlutik nunatsinnut pisiassaagattagooq. Tassa mittarfinnut tunngatillugu tassanngaanneerpoq. Taamanili oqaatigisarput Kalaallit Nunaat pisiarivaa Danmarkip, tassa apuussaa aamma Lars Løkkep. Ajoraluartumik. Nå, qanormi aamma allassimava? Nå, aannaliineruna tullia. Ja, tassa piareersimanngilaq Kalaallit Nunaat orin eqqartuinissaminut. Kisianni imaassinnaavoq eqqartorniaraa. Una massakkut TV 2-mi atuagara, qularinngivippara uani ajortussarsiorfigineqassasoq Danmarkimiit. Qularinngivippara. Kisianni isumaqarpoq. Danmarki aqqutigalugu nunatta illersornera naammagiunnaarsimavaat. Piginnittuuneq torrannerpaatut isigivaa. Uanga nunarput Amerikkamut ilanngunneqarnissaa ataasinnguamilluunniit sulissutiginnavianngilara. Anguniagarinngivippara. Uanga Kalaallit Nunaat naalagaaffinngornissaa inuiattut akuerineqarnikuunerput innuttaassuseqalernissaanik ilalerlugu suliriniarpara. Kisianni oqaatigisaa ernumassutiginngilara. Qilanaarivara sapaatip akunnera tulliani qanoq taava oqariartuuteqassanersoq pisortatigoortumik tusagassiorfitsiguunngitsoq. Qanoq USA-p administrationia neqerooruteqassava Naalakkersuisut naapikkunikkit. Så tassa qimataalaarpunga apeqqutini, qujanarsuaq Pilu Thorin, taanna ikkukkakku TV 2 Newsimiippoq. Soorlu allaqqasoq, vi kan gøre det på den lette måde eller den hårde måde. Tassa taanna ajortussarsiorfigerusukkaanni, ernumaffissarsiorusukkaanni, ulikkaarpoq ernumaffissanik, kisianni qiviaraanni ukioq kingulleq aamma oqarput, saassunneqalerpoq Kalaallit Nunaat, susoqanngilaq. Aamma taamatut oqaatigaara Rula. Tusagassiorfiit aqqutigalugit isumaqatigiinniartoqarneq ajorpoq taamatut. Aamma massakkut taamatoqqissaaq, angussuusaarneq arlaatigulluunniit qinersisartuminut oqalunneq, imaluunniit Danmarkimut oqalunnera, uanga nalilerusunngilara ajortutut, peqataaffigerusunnginnakku taakku tusatsiakkat aallaavigalugit oqallinnermiissagami. Ernumanngilanga uanga. Kisianni paasivakkit tassa taanna allassimasoq. Torrak. Karl Kasper Olsen allappoq: Nunani allani oqariartoqattaarnerit Kalaallit Nunaat saassunneqassappat oqaaseq tassuuna atorneqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Trumpilu oqalulluni "We need Greenland." Saassunneqariaannaagatta? Naamik. Aamma naqissuserneqaqattaareernikuugaluarpoq kisianni tusagassiortut aviisinik tuniniaarusukkamik. Taavalu sualummik qallunaat uivertorsuugamik nunarput annaanissaa tassa qanilliartortutut immaqa misigigamikku. Taamaammat ataatsimoorfissarsioqattaarnerat immaqa imatut taarusunneruara Europap Kalaallit Nunaat atorniarsarivaa Trumpi pillarniarsaralugu, USA pillarniarsaralugu. Uanga tassunga atugaarusunngilanga, Europamiorusunngilanga, qallunaajorusunngilanga, Amerikamiorusunngilanga, Canadamiorusunngilanga, kalaaliorusuppunga. Kalaallisut innuttaassuseqarnissarput allat suleqatigalugit uanga taanna angusareerusuppara. Nå, aamma. Aana nutaaq Trump, lige nu kommer vi til at gøre noget ved Grønland, uanset om de kan lide det eller ej. Tarajaqaarluunniimmi. So, tassa taamatut oqaraangat, tassa Danmarki. Danmark piumappagu, iluarippagu, iluarinngippagu-luunniit. Tassa malunnartorujorujuk taanna. Qujanarsuaq Jensi, ilissilu, ilissinnguillu. 68 milliard ippassaq 100 milliard aamma una qallunaat susut uivertut allamik naamik. Qallunaat uivissoqqaamik annaarusugata tassa taamaappoq. Nå, US is making move to acquire Greenland whether they like it or not. Tassa taanna, whether they like it or not, qallunaanut-una tunngasoq uagutsinnuunngilaq. Massakkumut oqariartuutigeqattaagaat uagut ajortumik piniarnata, kalaallit illersorpaat, inuiattut akuerisaanerput, namminiussuseqarnerput, taavalu siunissatsinnik aalajangeerusunnerput, tassa taanna naqissusernikuuaat. Oqarpoq nunarput piginiarlugu, qanoq taanna paatsoorneqarsinnaagami. Paatsoorneqarsinnaanngilaq taanna kisianni eqqaamassavat, soqutaanngilaq qanoq misiginersoq. Uanga paasisinnaavara nunarput pigerusukkaa. Aamma uanga pigerusuppara. Massakkut danskit pigivaat. Taamaammat piginnittoorusunneq. Taanna imminerminik soqutaanngilaq. Tassa taanna ilikkagassarput uagut pikungarujorujussuaq inissitsiternagit akerassarsiornertut kisianni paasiniarsaralugu sorusuttunukua. Taavalu massakkut nunaminni USA iluani sorpassuarnik peqaramik. Soorlu maani sorpassuarnik aaqqitassaqaraluarpugut, Naalakkersuisut aaqqikkumanngisaat. Ulluinnarsiutitsinni tunngasut. Kisianni taava uagutsinnut atorneqarpoq USA-mut ersigitsi, USA-mut ersigitsi. USA-mi atorneqarpoq Kalaallit Nunaat, Venezuela, suna tamaat. Epstein oqaluuserinagu imaluunniit suugaluarnerput allat oqaluuserusunnerusaraluagaat. Taamaammat paatsoorneqarsinnaanngilaq piginnittoorusunnera. Ja, kisianni angerneqarnavianngilaq. Uanga angernavianngilanga qanorluunniit. Suna tamaat akueriumanngippassuk danskit kalaallillu taavami susoqassava. Susoqarnavianngilaq. Tassa angussuusaarnerup immaqa aamma ilaasa paatsuulaartagaraat oqaluppat taamaattussaannginnami. Naamik, tassa arlaliuvugut, suleqatiginnissamut uagut piumagutta periarfissanik tunniussissapput, piumanngikkutta qinngarissavaatigut. Tassa taamaammat oqallinneq malunnartumik tusagassiorfitsigut ingerlavoq. Aamma massakkut oqallippugut akeqattaarpassi tusagassiorfitsigoortut pillugit. Taamaammat oqartunga sapaatip akunnera tullia pisortatigoortumik takussavarput sorusuttunukua. Ja, taakku akeqattaartut, assersuut Danmark qimapparput namminiilerluta USA tiguniarpaatigut qanoq iliussaagut. Immaqa imatut paasineqaruni ajornannginnerpaajussaaq. Naalagaaffinngorniarutta illersornissamut isumaqatigiissut. Danmarkimut Free Association. Tassa uanga siunnersuutiginikuusara 2018-imi atulaaginnarpara. Naalagaaffinngorniarutta illersornissamut isumaqatigiissut piareersimassaaq. Danmarkimi Free Associationimut isumaqatigiissut FN-imut naalagaaffittut akuerisaanitsinnut qinnuteqaat piareerneqariissaaq. Taavalu qulakkeertereerlugu soorlu USA-miit akuerissagaatigut naalagaaffittut FN-imi namminiilivikkutta. Taakku pereerpata tassa qulakkeersinnaasagut. Sinneri tamarmik qulakkeersinnaanngilagut. Kisianni qanoq ajortumik pisoqarumaarnera eqqartorneqarsinnaanngilaq imaaliallaannarluni. Ernumasaarineq tassaniittartorujorujuugami. Kisianni ernumaneq paasisinnaakuttoorpara. Ullumikkut USA-p illersugareerpaatigut. Pisortatigoortumik Kalaallit Nunaat nalunaarfigineqarnikuunngilaq, pisiarerusukkaatigut imatut aana saaffiginnissuk imaaserusuppugut. Suli paasinikuunnginnamikku una naalagaaffeqatigiinneq suunersoq. Avataatungitsinni paasiuminaattorujorujorujuugami. Taamaammat uanga USA-p tiguniarpaatigummi taanavianngilara. USA-mut partiit tamaavimmik illersornissamik isumaqatigiissuteqarusullutik oqariartuuteqarput naalagaaffinngorutta. Taamaammat USA-p tigunaviarnianngilaatigut. Taannaana isumaqatigiissuteqartigisussaavippoq USA-lu naalagaaffinngornermut tunngatillugu. Aluu, Priya, kisianni aamma kikkunukua kiinaliaqattaartut qammaajartorlutik. Nammineq uagut naalakkersuisorisimasagut aamma pisooqataapput. Isumaqatigakkit kiinalerivallaarsimanngikkaluarutta immaqa USA ernuvallaassanngikkaluarpoq. Isumaqatigilluinnarpakkit. Ilumuipputit ataqatigiikkamik taakkua. Taamani uanga suli politikkimik pulananga. Ingerlaannaq mittarfissuarnut tunngatillugu naalakkersuisuullunga ingerlaannaq tassa oqaatigisara Kina naamik peqataassanngilaq qanorluunniit USA qisuariassagami. Taamaammat unippoq oqallinneq tamaat tassani. Inatsisartuni ingerlaqqittussaajunnaaraluarput mittarfiit. Unittussanngormata tassanngaannaq naalakkersuisut siulittaasuat Danmarkiliarpoq uterlunilu Lars Løkke nassarlugu. Lars Løkkelu Amerikamiunut oqaluttuarlutik. Kisianni ilumuipputit taamaniinnaannginnami. Ilumuipputit. Kingorna massakkut qinersinerup kingorna. Aamma soorlu Vivian nunanut allanut naalakkersuisoq, aamma Naaja Nathanielsen avammut aamma oqaluttuarivaat Kina qaaqqorpalaarlugu immaqa qaaqqullugu. Taamaammat ilumuipputit naalakkersuisugut imaammat naalakkersuisuusimasut aamma pisooqataapput tassunga killiffimmut paatsooqatigiinneruppat imaluunniit qanortoq pissanerpara. Tassa nalugamikku kalaallit qanoq eqqarsariartaaseqarnersut. Immitsinnut suli nalugatta oqaloqatigiinneq ajoratta. Ilumuuvissorputit, ilumuuvissorputit. Taanna avaqqussinnaanngivipparput aamma eqqaanissaa. Qujanarsuaq ilanngukkakku. Sara Paninnguaq Iversen allappoq, Danmark mattussuuppaatigummi. Suu. Aluu, Hans Jonathansen. Lars Goliathsen, aluunnguaq Pele, Jørgen Boasen saqqummeqattaarnera arlaatigut politikki eqqarsaatigalugu isummersuuteqarpit? Ja, isummersuutissara uaniippoq. Inuttut avammut saqqummersinnaassuseqarpoq. Nunatta sinniisorinngilara. Naalakkersuisut Inatsisartullu sinniisuupput qinikkat. Kiffaanngissuseqarpoq qanoq oqalussalluni kikkut oqaloqatigissallugit. Tassami inerteqqutaasimasuuppat oqaloqateqarneri USA-mi imaluunniit atorfeqarnera ima sumiikkaluarnerpoq. Taava qangalili politiit iliuuseqareersimassagaluarput, qularinngivippara. Taanna kisianni inuit aamma paatsuulaartarunaraat, uanga massakkut illersornianngilara oqaatigisaa, isumaqatiginngilakka arlalippassuit oqaatigisaat. Kisianni ataqqivara kiffaanngissuseqarluni oqalunnera. Uanga tassaniinngilanga. Uanga namminersornerma inatsit aallaavigalugu, nuna tamalaat inatsisaa aallaavigalugit, siunnersuutinik saqqummiusseqattaarpunga naalagaaffinngornissatsinnut. Hans Kortsen allappoq, Alaskami inuit atugaat eqqillillu USA-mi naalliutitaaneri paasisimaviuk? Ja. Danskit nalunngilarput massakkut qanoq naqisimanitsinginnerat. Suu, aamma tassa taakkua taakku pitsaasumik pineqarnikuunngillat, nuna inoqqaavi. Taamatut ajortumik pineqartuaannarnikuusut nalunngivippara. Taamaammat una aamma uagut naalagaaffinngorluta nammineq innuttaassutsitsinnut peqalernissaq pisariaqartoq allanit aqunneqarnata. Ajorinngilara USA-mut soorlu ullumikkutut illersornissamut isumaqatigiissusiorsinnaaneq taakku akisussaafferujussuakka tassunga kivitsillugu. Taanna isumaqannginnami uagut ajortumik pissagaatigut. Savalimmiormiut Danmarkimiit aninissartik oqaatigereeraat sooruna taama danskit nalaaniit eqqartorneqanngeqaa, alla pinngilaat nunarput. Soqutaanngingaarmat immaqa taakkununnga. Kalaallit Nunaat kisiat naleqartuugami Danmarkimut. Taamaammat uivertut taavalu takusinnaasara malillugu allaat TV 2-mi Kaermiaat oqaatigisimasai aamma isumalersorlugit peqattaartut. Kisianni tunngaviatigut oqaaseqanngilaq oqaaseritigereersimanngisaminit. Atorluagassaraluagut paragraf 21 start, ooritai takkussaaqqaarput. Isumaqatigaakkit. Navianartutut isigissavarput, sorleq aqagu 20.01 kiisa 9 minut qaangiuppoq. Malinnaasinnaannginnama arlallit allaqattaaramik, kisianni navianartutut isigisaqanngilanga uanga massakkumut. Pisortatigoortumik takugutsigu qanoq neqeroornersut, oqariartuuteqarnersut, imaluunniit suniarnersut Amerikamiut pissanganassaaq tassanngaanniit. Nalunngilara immaqa kisiartaalluta pilersaaruteqartugut qanoq makkua suliarineqarsinnaaneri, kisianni allat neriuppunga taama eqilaarunaarumaartut taamanikkussamut. Aap, soorunami tapersersornarpoq namminiilivikkusunneq. Kisianni aningaasaateqarnatalu qanoq inuit akilersorneqassagamik, qanoq inuuniassappat, qanoq peqqinnissaqarfiit atuarfiit, qanoq aningaasalersorneqassappat, taava aningaasaateqanngikkutta. Ersarissumik immaqa taalaassavara paasisinnaalluarpara ernumassut taanna. Taamaammat una Free Association uanga siunnersuutigeqattaarnikuuvunga 2018-imili. Free Association tassaavoq nunasiaataasimasunut ikiuut naalagaaffinngornissamut. Bloktilskuddeqarluni naalagaaffinngorneq. Taperserneqarluni naalagaaffinngorneq. Ukiut 300 kingulliit naalagaaffiunikuunnginnatta. Allap nunarput tiguarlugu piginikuugamiuk. Sorsunnersuup aappaani isumaqatigiissut FN-imi tassaagami nunasiaateqarunnaarlutik ikiussagaat naalagaaffinngornissaannut. Taamaammat makku pilliutiginagit Free Association periarfissalu inissiisut. Free Association tassaavoq naalagaaffinngorneq ikiorteqarluni nunasiaateqarsimasunit. Imaluunniit naalagaaffimmik anginermik. Taamaammat takusinnaavasi Palau, Micronesia allarpassuillu COFA-mi ilaasut, Compact of Free Association USA-mi. Imaanngilaq USA-p naalagaaffittut ikiormagit atornerlukkai. Naluara sooq tassunga saaqattaarnersoq inuit USA-mut ikiorteqaqqusaanngilasi imaluunniit arlaat ajortumik pissavaatigut Alaska Qiviarsiuk. Nunat allarpassuit ikiugarivaat inuiaat allat naalagaaffinngortut nunasiaataajunnaarlutik. Kisianni tassa taakku tamaavisa ullumikkut peqqinnissaqarfik ilinniartitaaneq sociali, sunama aamma. Sunama aamma nalinginnaasumik peqqinnissaqarfik ilinniartitaaneq sociali taakku pingasut immaqa tigugutsigu kingullermik puigorinnga sorliunersoq. Taakku Danmark ullumikkut akiligarinngilai, uagut nammineq akilersugaraangat. Aamma Danmarkiliartartut napparsimasut. Kisianni taassuma qaavatigut uagut atuisorujorujussuuvoq allaffissornerujorujussuarmut. Nunatsinni sulisut 44 procentii pisortanit arlaatigut atorfeqarput. Taannaana ajornartorsiutigigipput. Savalimmiunut ukua aamma naalagaaffinngulersut. Ja, sioqqutilerpaatigut. Danskinit soqutigineqaratik ajoraluartumik. Nalunngilarput nunarput aningaasatigut pitsaanngitsumik ingerlasoq. Isumaqarpunga nunarput namminiilivissaguni aqqutissatuaasoq NATO-mut ilanngukkuni. Aatsaat aningaasarpassuarnik isaatitsilissasoq. Kasuutta? NATO-mut ilaasortaagutta nunatsinni kaaviiaartitatta 5 procentii minnerpaamik atortussaavagut sakkutooqarnermut. NATO-tut ilaasortannguinnarniarutta. Taavalu ilaasortanngorniarutta NATO-mut nunat 32 akuersisussaapput. Ilanngutiinnarsinnaanngilagut, qinnuteqarsinnaavugut. Taavalu akeqqersimaarniarutta USA-mut, oqarlutalu USA suleqatiginianngilarput, NATO-mut ilaasortaaniarpugut. Angissangatippisigit USA NATO-mut ilaasortanngornissatsinnut? Naa. Tassa taanna puioqattaaraat NATO-mit eqqartuiniarsarisut. NATO suleqatissaanngilaq naalagaaffinngorniarnermi. NATO-una illersornissamut isumaqatigiissuteqarfissaq naalagaaffiit akornanniittoq. Naalagaaffinngorniarluni siunertaqartoqarsinnaanngilaq NATO-mut ilanngunniarluni naalagaaffinngorniarneq. Taamaammat aamma oqaatigeqattaariga. Uagut USA-mut illersornissamut isumaqatigiissummik peqarusuppugut partiit allat ilaarlugit, immaqa taakku ilaarpaatigut, immaqa killormut arlaat. Tamarmik taamaakkusupput sooq USA-p aamma angerniassagamiuk NATO-mik illersorneqarsinnaanerput. Tassuunartaatigut tassa ajoraluartumik paatsoornartorujuusinnaasumik inissittarami politikki. Aamma tusagassiortoq qaammarsaanerat annikippallaarujorujussuarmik tassuunartaatigut. Isumaqaraanni NATO-mut ilannguttoqaannarsinnaasoq qiviaannarsiuk qanoq pisariutiginersoq Sverige, Finland pulanialermat. Sverige pulanissaa vetorneqaqattaarpoq Tyrkiaminngaanniit, Tyrkiami miorpassuit Sverigemi najugaqaramik akerliusut Tyrkiami præsidentimut. Assersuutigiinnarlugu. Taamaammat eqqarsaatigilluagassat arlaqarput oqaannartoqarsinnaanngilaq NATO-mut ilaasortaarusulluni. Ilaasortanngorniarutta USA NATO-mi sakkutooqartuni anginerpaarpaarpaaq, aqutsinerpaaq, iluaqqusaarfigisariaqarparput taava. Uanga aamma naammatsiffigaakka Trumpip tungaanut ersisaariniarsarisut. Uagut toqqissilluta nunatsinniippugut, Angerla Johansen. Ja, uanga imaanngilaq paasinngikkiga ernumasorpassuit. Paasisinnaakuttoorpara. Kisianni eqqaamassavarput massakkut pissaanilissuit akornanni inissisimalluta tiguaqqajaaneqanngilagut. Kisianni ukua qinersinermi kingullermi naatsorsuutigineqaraluarami namminiilivinnissaq massakkut aallartinneqassasoq ilarpassuit naatsorsuutigigamikku Naleraq ajugaassammat. Taava malunnartumik pilereqqusaarneq aallartikkamik kisianni immaqa tiingaarneq immaqa taava taasugukku. Nunatsinnut tiingaarniarsarigaluartut Amerikamiut kukkuillugu tiingaarniarsaralutik. Ilaatigut malugeqqusaarnertut immaqa taaneqarsinnaallugu kisiannili akerlianik aamma EU-minngaanniit Danmarkiminngaanniit kukkuillutik atornerlullugu pivaat. Uatta tatiginngiliippakka danskit naalakkersuisut uagut ajunngitsumik piniaraatigut. Naalakkersuisut tatigivakka. Naalakkersuisut kissaatigigaluarpakka. Taakku Amerikamiut oqaloqatiginissinnaasaat toqqaannaq suniartusiuna. Qanormi paasisassat makkua. Sorusuppisiuna. Uanga tusagassiorfitsigut ukua takoqattaakkakka ukiut kingullerli, 19-imiilli, takusinnaavakka qanoq Puuppassaarinermut, ersisaarinermut, naalagaaffinngornissamut qunusaarinermut atorneqaannaavissoq ajoraluartumik. Kalaalinnguulluta aasiit tigusivallaartugut sorsunneqarunnanngilagut. Kalaaliuniartugut una Naleqqap ujartugai paasineqaat, qujanarujussuaq. Qanormaa aamma taaniarlugu. Aatsaat apeqqummut tunngasoq. Sangatak puigorpara. Nå, angummanniarsarilaassaagut. Jo, unaana taaniarlugu. Uannut kisianni pingaarnerpaaq, ajuusaarnarnerpaaq, tassaavoq immitsinnut siorasaarlutalu akerartuulluta peqattaartoornerput allat pilerngussinerat pillugu. Tatineqanngilagut pilerngunneqartugut una. Uanga soorunami siorasaarneqartalernikuuvunga aamma Trumpilerisuuneqarlunga. Ataasinnguamilluunniit Trumpilerinikuunngippunga. Allat aamma akerartorneqarput Danmarkimut piluttorusullutik namminiilivikkusunngitsut. Uanga aamma tassani pisooqataavunga tassani oqaasertalernerani, kisianni allaanerussutaa uaniippoq. Uanga isornartorsiorneqarama Trumpilerisuunerarlunga. Tunngavissaqanngillat oqassallutik una pisuulluni, ukua idiotitit pisuullutik, uunga imaattut angusaqarusukkavit. Akerlianik uanga isornartorsiutigeqattaakkakka, Trumpilu suli takkutinngimmat, 2018-imili ilaasortanngorama Inatsisartunut, allat namminiilivinniarnerarlutik idiooterisaat killormorluinnaq ingerlagami. Taamaammat soorlu massakkut uagut piumasaqaatinik saqqummiussinngitsugulluunniit uani qinigaaffimmi aallartippugut anisitaalluta isumaqatiginninniarnernit namminiilivikkusukkatta. Tassa anisitaassutigisarput. Taava tupigivara allat suli oqalummata namminiilivikkusullutik kisiannilu ilaaqqunerarlutik tassani suleqatigiinnermut, naalakkersuisooqatigiinnermut. Taava iluarinerugaluarpara oqarsimasuuppat Piili suleqatigerusunngilatsigit. Immaqa Naleraq suleqatigerusunngilarput. Ataqqisinnaavara taamatut immaqa toqqaannartumik aamma allatut akisimasuuppata. Imaluunniit, taava tassa taanna uanga tunngavilersuutigisara, imaluunniit nammineq oqaasii atorlugit, namminiilivikkusunngitsut ataatsimoorput. Tassa taannaana uanga erseqqissaassutigilaarusukkiga. Saana Paninnguaq qaangiinnartuuleraluara. Avinngarusimalluni ernumanarsilerami. Tassa qanorluunniit imatut taasinnaavara. Nunarput sakkutuulersorfigineqaraluarpalluunniit illoqarfiit nunaqarfiit nalinginnaasumik avinngarusimanerusuniittut takunavianngilasiluunniit sakkutuut. Nuuk sakkutooqarfittut massakkut saassutassatut suliarineqarnikuuvoq danskinit. Nuuk ernumasinnaanera paasisinnaaguttoorpara. Tassami Nuuk taava tigugaangassatut inissinneqarami. Siusinnerusukkut sakkutuut sineriammiinnikuupput inuit akornanniinnatik. Taava aamma takusimassanngikkaluarpagut. Tassami Trumpi siorasaarutaa uaniinnginnami kalaallit ajortumik piniarlugit. Kalaallit Nunaat allat pulaffiginnginniassagamikku oqaloqattaaginnavittoq. Taamaammat ajortumik saassussinermut sakutinneqarsinnaanngivippoq massakkumut oqaatigisaa. Siorasaarinikuunngilaq kalaallinut ataasiaannarluniluunniit. Akerlianik inuiaat kalaallit taperserlugit oqariartuuteqarpoq. Eqqumiilaarami taamaammat ila oqartunga taamaammat tiingaartutut kukkusumik nalileqqagigaana taanna. Immaqa isumaliorsimagaluartut naalakkersuisooqatigiit ukua sananeqarmata, tamarmik oqalullutik, ilai, oqalullutik namminiilivikkusullutik, tassa taamaasinialerput. Immaqa taamatut eqqarsarsimasut pisoqalertoq, taavalu iliuuseqapallakkusullutik. Naluara cirka. Piili ataatsimoorneq saqqummiupparsi, qanormita oqariartuutissaqarpisi qallunaanullu ataasiunerluni oqariartuutissarsi. Qallunaallu ataasiunngilagut. Uagut tapersigarinngilarput ataatsimuussalluta qallunaallu. Ataasinnguamilluunniit. Aamma Amerikamiunut ataatsimoornianngilagut. Uagut inuiaat kalaallit ataatsimoorfiginissaat ujartugaraarput. Tassa uagut nammineq aalajangissavarput namminiilivikkusunnerluta qaqugulu qanorlu. Tassa uagut suliassarput. Allat neqeroorsinnaapput, ikiuisinnaapput, imaluunniit soorlu Danmark ukiorpassuarni iliortoq. 90-ikkunnilu Free Association eqqartorneqalerpoq, taamanili piumanngillat. Massakkut USA eqqartoqattaarpaluppaat Free Associationimi ikiorniarluta. Qallunaat uippalleraluttuinnaqqapput kikkullu tamarmik ajortussatut isiginiarsaralugu. Uffa qangali eqqartoq nutaajunngikkaluarpoq. Så, ja, pissanganalaarpoq. Qimataavillunga, qimataaqqavunga kommentarinut ukorsiaq aatsaat takulerigaanna 20 minutsimik kingulliuvoq massakkut. Angummanniarsaripallalaarlanga, kommentarit qiviaqattaapallalaarlugit. Johan Kleist allappoq: Nunanut allanut ataatsimiititaliami Kuunup siunnersuutaa itigartissimagaat qanoq isumaqarpit? Aalioraq aatsaat taama ataatsimoortariaqalersuut. Naluara sorlerpiaanersoq siunnersuut. Nalulaarigaanni suna siunnersuutaanersoq. Uanga paasinngikkikka Thulemut isumaqatigiissut annaagunikku akissaarutipajaarnissaat danskit NATO-mut qallunaanut tassuuna den er ikke til salg, trauma sunniutinniarsarigaanni kalaallit paasisinnaavakka. Aluu Fari, aluu Pili, uanga qallunaajorusunngilanga, Qeqertarsuarmiorusuppunga. Torrak, aamma uanga. Nuummi najugaqaraluarlunga aamma Qeqertarsuarmiorusukkaluarpunga suli. Nunatsinnut nunap inuisa tugarissaarnerulernissarput sulissutigisariaqarpoq. Pilerngutut qanoq aningaasaliisinnaappat sakkutuulersorneq peerlugu anisillugit. Ilumuipputit kisianni taava ujartugassarput tassaavoq qanoq kalaallisut innuttaassuseqarluta kinaassuseqarluta inissikkutta qanoq qulakkeersinnaavarput uagut piginnittuusassasugut aamma nunatsinni pissutsinut. Allaat Tunisiami malinnaaffigaatit. Ja. Nå, imeqqilaarlunga. Ja. Aatsaat russit Kinaluunniit nunatsinni sorsunnermik pilersitsisinnaagunarput. Ja. Ato. Carl Davidsen, yes. Venezuela qaammaterpaaluit mianersoqqusarsimavai susoqarnianngimmat tiguarpaat. Ja, kisianni allaanerussutaa uaniippoq. Venezuela demokratiunngilaq. Diktatoreqarput. Taakkulu utoqqatsissunik ulikkaarput nalunngivippara. Soorlu uppernartuunersut naluara. Kisianni unaana piinnariga utoqqatsissut atugaat arlaqarput. Diktatoriunera. Taavalu ikiaroornartunik USA-mut annissuisarnerat. Taavalu minnerunngitsumik Kina, Ruslandilu takanani assorujorujussuaq sunniuteqaleqqagamik. Tassa nuannarinngisaat Amerikamiut. Nunatsinni russit Kinamiullu piunngillat. Uagut demokrateeqarpugut taakkununnga samminiarsarinngitsumik. Amerikami tamaavimmik partiit samminiarsaripput. Maluginiassavarsi tamaavimmik USA-lerisuupput. Imatut paasillugu illersornissakkut niuernikkullu. Amerikamiorusunngilagut arlaannarpulluunniit. Partiit tamaavimmik akimorluta Amerikamiorusuttorinngilaq. Kisianni USA-lerisuupput partiit tamaavimmik illersornissakkut niueqatigiinnissakkullu. Taamaammat allaanerujorujussuuvugut Venezuelamiit. USA-lu maaneereerluni taamaalluinnarpoq. Ataanut pilaarlanga qassiuppat en, to, kaa, angummassinnaanngivippunga. Ukorsiinnguina angummassinnaanngilanga qanortoruna malinnaaniarsarilanga. Kakkaak, nuanneq apeqquterpassuit nassiukkisi. Alla, ai, attaalliarama takuleriga 200 sinnilaartut malinnaasut. Taannaqaaq amerlapput apeqqutit. Reseterukku ajorinngilisiuk. Taava immaqa sukkanerulaamik qapuppallaarnanga akisinnaaguma. Takkuttorlu. Nå, Kuunup naqqippaa. Juno siunnersuuteqarami. NASA tassa nunanut allanut sillimaniarnermut USA-mut nammineq oqaloqatiginnikkiartussasoq. Taannaana aatsaat pineqartoq. Okay. Ja, isumaqatigilluinnarpara. Una tunngavigalugu. Siullermik inatsisit qiviarutsigit. Allaqqavoq. Kalaallit Nunaanni naalakkersuisut nunanut allanut atsioqateqarsinnaasut Kalaallit Nunaannut pissutsinut tunngasunik. Akisussaaffigisatsinnut tassa tassani eqqarsaatigineqarpoq tassa niuernikkut ilaalu ilanngullugit. Allaqqanngilaq nunanut allanut oqaloqateqaqusaanngitsugut. Taanna pingaartorujorujorujuuvoq sooq inuiattut akuerisaanikuugatta. Soorlu assersuutigalugu Islandimut uanga niuernermik isumaqatigiissusiorniaruma nunanut allanut naalakkersuisutut. Taava oqaloqatigiartoqqaassavara qanoq naaperiaaffeqarsinnaavugut. Taamatoqqissaaq naalagaaffinnguanngikkaluarluta USA-mut illersornissamut isumaqatigiissumik sananiarutta, isumaqatigiissusiorniarutta, ullormiit ullormut pinavianngilaq imatut. Taava taakkunnaqqaartariaqarpugut, imaluunniit taakku maanngarlugit oqaloqatigeeqqaartariaqarpugut, qanoq takorluugartugut, uagut sorusuppugut, taakku sorusuppat. Kisianni atsiorsinnaanngilagut naalagaaffinngortinnata. Kisianni naapitsisinnaavugut qanorsuaq Danmark peqataatinnagu. Naalakkersuisut aamma Inatsisartut. Inerteqqutaanngivippoq, kiffaanngissuseqarpugut. Aatsaat siusinnerusukkut eqqartorparput Jørgen Boasen qanoq isumaqarfigineriga. Kiffaanngissuseqarpoq Jørgen Boasen oqaloqateqarnissaminut. Atsiorsinnaanngilaq, sinniisuunngilaq nunatsinni. Naalakkersuisut taamatut aamma kiffaanngissuseqarput, Inatsisartut uagut inatsisitigut illersugaavugut kiffaanngissuseqarpugut. Qanorsuaq oqaloqatiginnissinnaavugut. Danmark ajuallassaaq, aap. Kisianni taamaaliorsinnaatitaavugut. Kisianni atsioqatigiissinnaanngilagut piluttorlugu nunarput Danmarkimit pigineqarnerani. Qallunaat peqataatinnagit. Taamaammat Juno siunnersuutaa, nunanut allanut sillimaniarnermut Danmarkimut, USA-mut angalanissaa siunnersuutaa paasilluarsinnaavara. Taakaneereernikuugatta. Suleriuseq taanna atoreernikuuarput. Tasiorneqanngilagut danskinik taakaniikkatta. Danski Folketingimi ilaasortaat USA-meeqattaarnikuupput nuannallutik Kalaallit Nunaat pillugu orninneqaannaavikkamik paasiniaasut suniartunut tusiun Kalaallit Nunaanni ilaalu ilanngullugit. Morten Messerschmidt Dansk Folkepartimit maalaakuliarpoq siornaannguakkunni siorna. Oqaloqatigeerusullugu Trumpi. Inerteqqutaanngilaq. Taamaammat una danskiinnarnik oqaloqateqarusunneq uanga soorunami tapersigarinngilara sooq nalunnginnatsigit danskit sorusunnersut. Nammineq iliunnissaq tapersigarinngilaat. Taamaammat naatsorsuutigisinnaanngilarput ikiorusukkaatigut ajunngitsumik. Uagut angusaqarnissatsinnik. Taamaammat uagut naalakkersuisugut politikkikkut qanorluunniit isumaqatiginngitsigigaluarukkit uanga tapersigarivakka. Venezuela qiviaraanni nunatsinni pinavianngilaq. Assigiiffeqanngivippugut. Juulut Jeremiassen aperivoq: Qaqugumiuna kalaallisut innuttaassuseqalerniartugut? Aatsaat naalagaaffinngorutta. Torben Stær aperaara: Singavit? Nå, okay. Utoqqatserpunga allattorpassuarnut, tassa ataanut pivunga kingulliit kommentarit angummaffiginiarsarigakkit, Kuunut allat takoqqissaarlugu tassa taanna imaattorfigaara. Nunarput Amerikamit aqunneqalerpat suna ajunngitsortarivaa? Nunarput Amerikamit aqunneqalernavianngilaq qaqugumulluunniit. Tassa taannaana paatsoorsarneqartoq soorlumi qallunaaniit. Danskit ullumikkut aqunneqarpoq. Suna ajunngitsortarivaa? Taava isumaliorput naalagaaffinngorluta isumaqaannartoq USA-p aqutarilissagaat. Naamik, uagut nunat siunissarput aqutareerusuppugut. Uagut inuiaat kalaallit nunaminni saarngiffissaminni erfalasoqarlutik angerlarsimaffilimmi uagut sanarusuppugut Kalaallit Nunaat. Så ajunngitsortarinngilaat allat aqutsitillugit nunamik allamik. Russit biilersuit assakaasukkaat 2024-mi akuersissuteqaratik nunatsinnut pulagaluartut unitsinneqarput. Tassa nunatta killeqarfia unioqqutitsillutik iserfigisalereeramikku. Taanna, tamanna pisoq isertuunneqarpoq ukioq ataatsip missaa taamalu aatsaat aappaaguinnaq saqqummiunneqarluni. Tusaamaarama uanga taanna tassa ilumuuipputit, tassa nunatsinni pissutsit imaannaanngitsorujuugamik. Taamaammat Amerikamiut ernumanerat qanorluunniit isumaqatiginngitsigigaluarutsigu ernumassutissarinngitsigigaluarutsigit paasisariaqakkagut. Taamaammat uagut ajuallatsinniarluta oqaloqattaanngillat. Oqaloqattaartunuku nammineq ernumassutitik allat tusaaniassagamikku. Qujanarsuaq ilanngussaqattaaravit tamakkuninnga pingaaruteqaramik tamakku aamma saqqummiutissallugit. Ilumuuissorputit. 2019 malinnaaffigilerpakkit namminiilivinnissaq eqqartorpat, torrallanneqarsinnaa-, Torrallanneqarsinnaasut nammineq pilersissinnaasagut torrapput assut, isummasi Naleraq. Aa, qujanaq Uwe. Qujanarujussuaq. Miki allappoq Greenland, leader of the New World Order. Taamak nunarsuarmut pingaaruteqartigisoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Assaammi naleqartikkaatigut tupinnaq qallunaat minillugit. Imaluunniit naamik unneqqarilaassanga. Ilaatigut uagut minilluta. Isumaqaannavivikkatta sapertugut pisinnaanngitsugut immitsinnut killilersoqattaartugut. Kisianni Hans Enoksenip, Hans Enokseniugaluup oqaasii tassa taanna aamma uteqqissinnaavakka kutsoorujussuarpugut. Sapinngitagut piumagutta. Allat tassa amigaatiginngilaq piumassuseq. Johannes Platou, naamik illit, nå, allamut, takusinnaannginnakkit allamut kommentariunersoq tassa taanna akunnattoornalaartunga. Jens Peter Mølgaard, paragraf 21 tunngavilinnginnerani nunarput nammineq aatsitassarsiorfimmik nunat pigisaannik pilersitsisariaqarpoq. Kalaallit piiaavinni ilisimasarpassuit pikkorissut misilittagaqarluartut pigereerpagut. Nunat allat aningaasalersuerusuttut ikiortigisinnaavagut. Pilersitsisoqarumanngippalu inatsisitigut piiaaniarlutik qinnuteqartunut ingerlaannaq nunatsinnut oqaatsit allanngortinneqartariaqarpoq. Nunatsinnut aningaasat ilaatinneqartariaqalerput avammut angissuinnarnagit. Isumaqatiginartortunik ulikkaavippoq taanna. Mette Troels kisimik ernumapput. Mette, Troels ilusu. Inutsiaq Kreutzmann allappoq: Sooruna naalakkersuisooqarfimmiittut danskinut taamak piluttorsimatigisut? Sooruna iluamik nikeriarusunngitsut annertuumik? Naleraq kisimi Siumut aallarusuttutut nipeqarput, allalli allaanngilaq kingumut ingerlasut. Immaqa allaanerussutaa uaniippoq, ukiorpassuarni tusarnaarnikuuvugut naalakkersuisooqatigiit allat qanoq perusuttarsimanersut. Tamatigullu amigaatigisarlugu immaqa tunuliaqutai pimoorussinissaat immaqa naluara. Kisianni oqaatigisinnaasara tassaavoq uanga 2018-imi qineqqusaarnialerlunga Hans Enoksen oqaloqatigigakku aperigakku namminiilivinnissaat qanoruna takorloorit, taoqartussat namminiilivikkusuppugut. Taava uanga piluutiunikuugama. Taavalu nunanut allanut immikkut ilisimasalittut ilinniaqqinnikuullunga. Eqqarsaatiginnginnakku una misigissuseq. Eqqarsaatigisara tassaavoq siullermik imaasissaagut, taava imaasissaagut, taava imaasissaagut, taava imaasissaagut. Periusissamik uanga eqqarsarama. Taava Hansi oqarama, aa, naamik, tassa una angorusupparput. Taava periusissiaq sorleq atorlugu, qanoq takorluugarpisi? Aa, naamik, tassa aallartinnissaa tassunga tapiniassagat. Taava ajorinngilagut uanga inatsisit qiviarukkit qanoq periuseqartarsimanersoq nunat allat, taavalu arlaannik periusimik sanasinnaavunga. Taamani uanga nalugakku Siumup siusinnerusukkut eqqartortarnikuusimagaluara kisianni ajorsassutigalugu qallunaanut. Taava namminersornermut inatsit qiviarlugu. Nå, aajuku periusissiarpassuit, taava FN-i nittartagaanukarlunga inatsiserpassuit alakkaartarlugit atuaqattaarlugit. Hansimut saqqummiussivunga, aana Free Association-erlugu imatut ukiut pingasut iluanni suliarisinnaavarput, qanoq isikkoqarpa? Taava eqqartoratsigu tassa akuerisaavoq Naleqqami qineqqusaarutitut atorpara. Ullumikkumut suli atuuppoq. Partiit allat suli aporfilersorpaat upperinagu taamaattoqarsinnaasoq. Namminiilivittoqarsinnaasoq tapisiaqarluni nunani allanit. Taperserneqarluni nunani allanit. Akerlianik oqaqattaartarput, naamik taamaasiniarutta bloktilskud annaassavarput. Napparsimmaveerarneq imaassaaq. Aporfissanik tuniorarnerpugut taamani 2018-imi. Illaaruaatigineqarpoq. Massakkut Ilisimatusarfimmi ilinniartitsissutigineqartarpoq. Taamaammat nikikkiartortoqarnera uanga iluarisorujuuara. Nå, sangorujussuartoorpunga, sorlermut pisunga. System Kalaallit Nunaanni iluarsaassanngornerpa assut, qanoq namminiivikkusukkinnikkaluarpataluunniit tamaat allanngugassaagaluarpoq. Pisariuallaarujussuarluni akisuallaarujussuarpoq nunatsinni inuuniarneq. Ineqarneq 75 procentimut qaffanniarpaat. Sooruna 75 procentimik taasariga, naak allaqqagaluartoq 3,8-gunarpoq procenti ukiumut. 15-imik gangerukku 58-iinnanngussasoq. 75-imik oqartarpunga. Ukiumut gangiinnarneq ajoramik, Ukioq ataaseq 3,8, ukioq tullia 3,8. Naamik, ukioq siulleq 3,8-mik qaffappat, ukiullu tulliat 3,8-mik qaffaqqittussaappat, una qaffaassutaareersoq aamma qaffaqqissagami. Procentimiit procentimut. Qallunaatut taasarpaat rentes regning. Taamaammat 58 procentiinnarmik qaffattussaanngilaq ineqarneq. Naalakkersuisut oorinik aallerusukkamik inuit kaasarfiinniit kisianni 75 procent. Sooruna, erngup nukinga suna tamaaviat pigalugu akitsoriartortoq suna tamaat nunarsuarmioqatitsinnilu akitsoriartornani orsussaq. Assigiinngitsorpassuit allanngugassagut ilumuussorpusi. Taamaammat oqartunga USA-na atornerlunneqalaartoq allannguinaveersaartitsinermut. Uanga isumanni. Nå. Massakkut kalaallit politikerit partiiersi aamma peqataasoq takuneqarsinnaavoq ataatsimoorneq qulequtarineqarluni, qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Yes. Pausiallalaarisi taava atuffassilaassaanga naalakkersuisut nittartagaannukalaarlunga. Naalakkersuisut. Naggat.gl. Aana inuiattut ataatsimoorpugut qulequtaq. Mauanitittuukku. Kalaallit Nunaanni partiini siulittaasuusugut aammaartumik nunatta USA-miit tatineqannginnissaa naqissuserusupparput. Amerikkamiuunianngilagut, qallunaajunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Kalaallit Nunaat tassaavoq nuna namminersorneq pillugu inatsit malillugu tamatta oqartussaaqataanerat aqqutigalugu aqunneqartoq. Naalakkersuisut Inatsisartullu nunatsinni innuttaasut qinigaattut sulipput, tassanilu USA nunallu killiit nunatta qanimut suleqatigalugillu suleqatigiuagassai. Nunatta siunissaa inuiaat kalaallit nammineq aalajangigassaraat. Nunat tamalaanit inatsisit naapertorlugit aammalu namminersorneq pillugu inatsit aallaavigalugu aqqut tamanna suliaraarput innuttaasullu peqatigalugit tunngavissiortussaallugu. Nunat kikkuugaluartulluunniit tamanna akuleriffigisarinngilaat. Nammineerluta nunatta siunissaq qanoq iluseqassanersoq allanit nukigisaarneqarata, kinguarsarneqarata, akuleruffigineqaratalu aalajangissavarput. Nunarsuarmi pisunut akisussaaqataanerput akuunerpullu ukiuni kingullerni annertusarsimavarput. Tamanna pisortatigoortumik nunallu tamalaat akunnerminni periusaat atorlugit ataqqeqatigiinnermik tunngaveqartumik ingerlappagut. Tamannalu ingerlatiinnassallutigu. Aammaartumik kinguassaarutigissavarput attaveqaqatigiinnermik tunngavilimmik pisortatigoortumik nunallu tamalaat akunnerminni periusaat atorlugit oqaloqatigiinneri ingerlanneqarnissaat. Iligiittut ikinngutigiittullu tamanna aqqutissaavoq. Taamaattumik ataatsimoorfigaagut. Nunat iligisavut suleqatigullu qanimut sakkortusisamillu oqaloqatigineqarlutillu paaseqateqarnissaat suliarineqassasoq. Inatsisartut ataatsimiinnissaat siuartinneqajallassasoq. Nunatta politikkikkut torersumik ataatsimoorfissarsiorfiusumillu oqallittartoqarnissaa tunngavissikkumallugu. Pisuni imaannaanngitsuni inuiaat kalaallit ajugaasussanngortinnissarput qulakkeerneqassasoq. Sineriapput tamakkerlugu nunatta iluaqutigisaanik toqqissisimanissaanillu anguniagaqartuassaagut. Ataatsimoorpugut nunatta qaqugumut inuiaat kalaallinit nunagineqartuarlunilu nammineq aalajaffigineqartuarnissaanut. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Tassa taanna oqariartuut neriuppunga isumaqatigiissinnaagissi. Tassa uagut Inatsisartuni ilaasortat isumasiorlugit peqataaffigisarput. Tamaat immaqa allatut uanga allassimasinnaagaluarpara kisima allassimasussaagaluarukku. Kisianni taanna partiit tallimat isumaqatigiissutigisaat. Tassa ima paasillugu ernumaffissanik peqanngilasi innuttaasutut. Ataatsimoorfigisarput ersarittorujuuvoq. Amerikamiuunianngilagut, danskiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Qaqugu qanoq politikkimiippoq. Taamaammat allanik tiguarneqarnissarput arlaannilluunniit ernumassutigisariaqanngilarsi. Uagut suliagut suliarissavagut. Qinikkatut. Tassa akisussaaffipput. Toqqissillusi ilissi eqqaamasassarsi tassaavoq aalajangikkagut isumaqatiginngikkussigit qinersinermi tulliani allannguissaasi. Isumaqatigiutsigut qineqqissavatsigut assersuutigalugu. Tassa tamaat oqartussaaqataaneranni demokratiimi pissaanerujorujussuaq atugarput. Taamaammat immitsinnut akerartuuttarianngilagut paasisinnaavara nuannarinngikkaanni namminiilivinnissaq. Paasisinnaavara kalaalinngorusunnani innuttaassutsikkut qallunaajuinnarusunneq killormullu. Ila tassa taakku inissittarnerit paasisinnaavakka. Ataqqivara kalaaliorusunngitsoq, Kalaallit Nunaanniittoq. Immaqa danskiugunik nunatsinniippat innuttaassutsinnik annaarusunnagu akerliulluni oqariartuutilik. Kisianni tassami tassa taanna partiit ataatsimoorfigisaat, oqaatigisaat, inuiaanut kalaallit taanna aalajangigassaat. Kalaallit ilaat massakkut ersigivaat namminiilivinnissaq. Imaluunniit alloriarusunngillat. Imaluunniit ernumapput. Ja, tassa taanna uagut suliassarput politikeritut. Kisianni tamaavissi massakkut tusaarnikuusara malillugu Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat uteqattaarpaat. Allat aamma naatsorsuutiginngisakka partiini allani tapersersuisuusut. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat isumaqarpoq namminiilivikkusunneq. Taamaammat nikeriartoqarnikuunera uanga tamaviaarlunga tapersissavara atsioqataanerpullu tassani tassa tamaviaarutigissallugu. Kaa, tassanngaannariasartunukua kommentarit sorlermiippunga kakkaak. Scrollingittoortungaana. Naak. Naak. Nå. Issangatak angummanna ajulerpunga. Pisseqqilaaginnarpunga ajoraluartumik. Tassa taanna oqariartuut Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Naamik ullumikkuunngitsoq, kisianni tassa taanna avammut nalunaarutaagami. Uanga isinni inisseeqqikkami namminiilivikkusuppugut. Oqartoqarsinnaanngilaq Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat namminiilivikkusunnanilu. Ataatsimoorfigaarput massakkut partiit tallimaalluta. Amerikkamiuerusunngilagut, danskiorusunngilagut, kalaaliuniarpugut. Taavalu Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Avammut nalunaarut danskit pigissanngilaat. Tassa paragraf 21-mik aallartitsineq uanga isumannik aatsaat taama ersaritsigaaq. Naalakkersuisut naat nittartagaanniittut massakkut. Inatsisartut ataatsimiinnissaat siuartilaarneqarnissaat eqqaavat USA-mut muinnaq sammissava? Qineqqusaarutimmi qanoq pineqassappat? Inuuniarnerpummi akitsorujussualerpoq. Aatsaallu nunarsuarmioqatitsinnit soqutigineqartigilerluta. Paasilluarsinnaavara apeqqutigisat aap tassa uanga neqeroorutigaara naalakkersuisooqatigiinnut. Arfineq-pingasuinnaamik naalakkersuisuutitaat allaat ilaqqinniarunikkit aamma tassani marlunnik ikkusseqqissinnaakuttoorput siuartitsinermi. Taasinnguamilluunniit ajorinngippara sulisariaqaramimmi. Allatut ajornera. Kisianni tassa eqqartugassat ukua ima saatittuugukku. Sapaatip akunnera tulliani takussavarput qanoq takkuttoqarnersoq USA-mit. Gert Ole Larsen aamma tassa taanna eqqaavat soorlu. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Naa, piginngilarput. Aap, tassa taamaammat una eqqaagiga. Tassa avammut oqariartuutigineqarnikuuvoq innuttaasut oqariartuutigigamik akerliussutsimik takutitsinermi. Danskit statsministeria oqariartuutigeqattaarpaa. Aamma massakkut uanga aamma naqissuserparput. Partiit tamarmik oqarluta Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Avaqqunneqarsinnaajunnaarpoq nunatta avataani namminiilivinniarpugut. Qanoq qaqugulu tassa uagut suliassarput. Neriunnaraluaq maani ikiaroornartoq ammaanneqassanngitsoq naggueqatigut akilinermut assaa ikiarrupput inuit inoqatigut. Haja. Tassa paasilluarsinnaavara taanna ernumassutit. Henrik Mathiassen, Henrik Mathiassen, namminersulissagitta Amerikamiut qanoq qanitsigissavagut. Tassa soorlu oqaatigisaanni suleqatiginissaa aqqunneqarsinnaanngilaq illersornissakkut qulakkeerlutik nunatsinni. Niuernikkullu aamma suleqatigerusuppakka sooq akikinnerusumik inuuniarnissaq uppigaartikkakku. Namminersulerutta valuta sorleq atussavarput. Tassa tamakku suliassagut uagut Inatsisartuni oqallisigilaarlugu qanoq pissavarput ilaalu ilanngullugit. Taranti taavalu aamma aappaa kiisa puigorpara 2018-19-ikkunnili eqqartornikuusara liverlunga illarnalaartumik inissinnikuugaluarpugut Tarantin taavalu aappaa, qanormaa, naa, eqqaamanngilara sorliuneq. Ataja Axel Frederiksen, Peter Broberg utikajaarivallaalaanngilatit. Jo, massakkut utikajaarilaarpunga. Utoqqatserpunga qujanarujussuarlu. Free Association nunat USA-mut taamak isumaqatigiissuteqarsimasut sunut maanna inuuniarneq imaannaanngitsuinnaanngilaq. USA piumasani pereeruniuk nuna sumiinnartarpaa. Kalaallit Nunaat allaanerunavianngila. Ima ima taassavara. Nunat taakku eqqartorneqartut bloktilskuddimik pisarput. Peqqinnissaqarfikkut ilinniartitaanikkullu ikiorneqartarput USA-mit. Nammineq tassa taanna isumaqatigiissumik iliuuserinikuusaat, angernikuusaat. Ilaallu Palau kingullermi qaffanneqarput tapiissutit takanunga. Kisianni soorunami neqeroorutigisaat allaanerujorujussuugamik uagutsinnit. Uagullu ilinniarsimanerput qaffasinnerulluni taakkunanngaanniit isumaqatigiissusiormata. Ilikkakkat soorunami atussavagut aamma Danmark qanoq pinikuuneratigut eqqarsaatigalugu uagut qulakkiissavarput, uanga qulakkiissavara qanorluunniit isumaqatigiissusiorniarnermi imaannaanngitsumik killissagutta, uagut atornerlusinneqassanngitsugut avaqqunneqarsinnaanngillat. Danskit nunaanni najugaqarluni qanoq Naleqqamut ilaasortaasinnaavugut. Qujanarujussuaq Karen. Nunat avataaniit Danmarkimiillu partiit taperserneqaqusaanngillat aningaasatigut, taamaammat Facebookikkut delerisarsinnaagussi, likerisarsinnaagussi ajunngivippoq. Partiitut uagut kaaviiaartitsinngilagut oorinik avataaniit tigoqqaalluta tapiissutinik. Taamaammat uagut partiitut tapiissutitut atortakkagut tassaapput Inatsisartuni tapiissutigineqartartut. Allanik naamik. Avataaniit soqanngivissorpugut. Taamaammat ilaasortaasinnaaneq killeqarpoq Danmarkimiit nunatta avataaniit sunnerniartutut taanna nalilerneqarsinnaanera qanippallaalaassagami. Karl Davidsen allappoq, pissutsit massakkutut itsillugit namminiilivinniarnerup eqqartornissaa pissusissamisoorpa? Aap. Nammineq uagut allanit sunnersimaneqarnata sinaakkusersugassarinngilarput. Qangalili sinaakkusersugassarnikuuarput uagut, pilersaarusioqattaarnikuuvugut. Taamaammat una nutaajunngitsoq. Nutaanngitsortaa tassaavoq namminiilivinniarpugut oqallinnertaa. Massakkut utoqqatsissutaaginnassaaq oqassappata massakkut piffissaanngilaq. Sooq, qanga piffissaanikuugami, qanga aallartikkamikku, aallartikkusunneqarnikuunngilaq sivisuumik. Nå, tassa utikattariarinera. Grønlandsbankimut aggortukkiartuinnalerumaarpatit, nå, imaallaat imaattoq. Qanoq ilaasortatut akiliisinnaavugut. Tassa taanna nunatta avataaniit susinnaanngilagut. Lunnguaq Ivinnguaq Rønning. Katiista nuannisarpoq taali. USA aamma suli mingutsitsisut qimagai taavami. Tassa suli aaqqinniarneqarnikuunngillat aamma Danmarkimiit, aali Danmarkip akisussaaffigigaluarai. Taamaammat tassa USA-nnaanngilaq Danmarkip aamma taakku imaattuugai. Koruuni. Suu. Takoqqinnaarparput nunarsuaq aningaasanik qanoq aqunneqartiginera. Ilumuuissorput tassa oorinik kikkut tamarmik naleqartitsigamik malunnartumik. Nunanut allanut naalakkersuisut TV2 nutaarsiassami oqariartuuteqartoq nunarput DK peqatitaatinnagu oqaloqatigisinnaanera kissaatigalugu. Alloriarnerup ilorraap tungaanut. Ja, iluarivara Naleraq naaperiarneqaqattaarnera. Kisianni soorunami aamma pimoorunneqarnissaa qilanaarisorujuuara. Kalaallit namminiilivinniarutta nunamik suleqateqaqqaassaagut minnerpaamik. Soo, qassinngorpa? En timenngulerpara. Ukiortaami tamassi pilluaritsi. Una tikinnialeraangat tassaavoq naggasiineq sooq angummassinnaannginnama apeqquterpassuassinut taavalu unneqqarillugu taassava suli qaanginnginnakku feriarsimanitsinni ilaqutariitta angalagatta naatsorsuutiginngikkaluaratsigu, persuarsiorfiup nalaani politikkimi annertuumik pisoqassasoq illuatungiliuttuugamimmi aamma naatsorsuutigaakka Naalakkersuisut isumagiumaaraat susoqassappat soorunami. Taamaammat feriarnikuulluta 9 timimik nikinganikuullunga suli qaangeqqanngilara ippassaq aatsaat tikikkama. Taamaammat immaqa tassunga killikkallalaariarluta, nangeqqitsigu ullut tulliit arlaat. Immaqaluunniit takugutsigu sapaatip akunnera tullia qanoq pisoqarnersoq, qanoq neqerooruteraartoqarnersoq. Ilumut ikiorniarpaatigut, akeqqersimaarfiginiarpaatigut, sumiippat. Pisortatigoortumik nalunaarnissaa uanga qilanaarivara takunissaa. Ja. Unnummut tassunga killikkallalaarta, qujanarujorujussuaq malinnaagassi, neriuppunga toqqaannarpallaanngitsunga, ajuallatsitsiniarlunga toqqaannartumik oqalunngilanga, kisianni uanga qarasaarinnguara taamatut ingerlasarami una apeqqutigineqarpoq imatut akerusuppara. Taamaammat ilaatigut aamma ilai qinngaalaartarpaa toqqaannartorujummik oqaluttarnera kisianni sualummik ullumikkut nalornisitsisoqarnerata nalaani eqqarsarama pisariaqartinneqarpoq toqqaannaq oqartoqarnissaa qanoq isumaqartoqarnersoq. Qujanarujorujussuarlu apeqqutissinnut aammalu ilanngussassinnut pingaaruteqartorujorujuuvoq uanga kisima isummakka taakkartoqattaarniarukkit ilissi isummasi imaluunniit apeqqutisi ilanngussinngivissorukkit taava paasisaqarsinnaaneq tamatta killeqarnerujussuaq. Taamaammat ilissi qujanarujussuaq peqataagassi unnummungaasiit tamaanga killikkallarpunga. Tusaqqissaagut. Ajunngikkisi. Bye bye.